Mischinu, la moglie l'ha beccato con l'amante e gli ha tagliato il membro. E tranquillo, ora con le nostre cure non avrà più dolore, anzi, non avrà più pene! Pigghialu! Infermiere, stamattina sono caduto col motore e mi sono sbucciato il ginocchio, che devo fare? Una volta che se l'è sbucciato, se lo mangia. Così, a freddo? No, lo mette 2 minuti al microonde. Giusto, ma chi ci aspetta a fare? Io praticamente faccio le scorregge, ma non fanno puzza le mie scorregge, nessun tipo di odore. Io, ma magari ho un problema allo stomaco. Proprio, guardi, me ne sta venendo una, guardi. Ah! Visto? Nessun odore. Ma mi devo operare allo stomaco? No, lei s'havi a operari ô nasu. Lei sta murennu.